Zu engem groussen Deel sinn déi Onsécherheete vun haut aus enger Tendenz entstan, déi virun e puer Joer ugefaangen huet, iwwer politeschen a medialen Drock eise Sproochgebrauch ze reegelen. Déi sougenannte politesch Korrektheet ass aus dem Wonsch entstan, Sensibilitéiten ze schounen a Leit ze respektéieren, u sech en interessanten a luewenswäerten Usaz. Haut ass si awer zu eppes anescht mutéiert. Hir sproochlech Obsessiounen a gedanklech Iwwerdreiwungen hunn si zu engem Instrument gi gelooss, dat déi fräi Ried mat Zwang wëll aschränken an no hire Reegele steieren. En englescht Spréchwuert seet, ech iwwersetzen dat, De Wee an d'Häll geet iwwer d'Paweesteng vum gudde Wëllen. Dat gëllt och fir déi politesch Korrektheet. Wann de Staat si adoptéiert, an dat ass de Fall, dann ass si zu engem Instrument vun enger de facto Zensur ginn, déi eis Verfassung jo awer explizit verbitt. Fir eis als adr gëllt, De Verbuet vun der Zensur ass een an d'Zukunft geriichte Verfassungsoptrag. La censure ne pourra jamais être établie, seet den Artikel 24. Deen Optrag muss also an engem positive Sënn respektéiert, verdeedegt an ausgebaut ginn.